Che palle vieno Ardala! Non ha senso! Eh ma io ti botti il culo però! Troia try harder di merda! Wow eh! Wow! Hai messo l'ottotorre! Lavoro! Concluso! Pulito! Si può fare il tutto... Ma non è ricco? MOLIJCO!!! Probabilissimo! U skat! Ho tirato quella culo da parte sbagliata Ma non è bullissimo! Il bullismo è una cosa sbagliata No, vabbè, non ti acquare No, Daniele, non oggi Mordicazzo Oh, che è questa? Oh, è agguerrita Lasciami No, ho misato tutto È la mia fine No, prendilo Ci manca solo Oh, non vii Eh, niente Oh, oh Oh, oh Shieldami, Daniele Oh, shielda, no Finito, finito Abbracciami Abbracciami Oddio, non hai capito Ma che viene su? Ma devi andare via, Medeo Sì, sono proprio stupidi Che cazzo se l'aspettava? Sì, ho giocato una colonna Oh, sei ingazzato qua Ma che è? È l'ulti di Yorick Che cazzo su? Ma perché è qui? Eh, si va a prendere i mini Ma sta facendo un giro Sta a far male, Arit Che lo fa? Schifo Enrico Non te ne manco un mini Voi ci prendi E' buono, va avanti Ecco, lo sta facendo Uno Bell flash Samurai Pure lì Loot ghost Oh, mi uccideva Tu scherzi Vabbè, io non lo savi Quando vedevi il proiettile Vedevi che sarà andato a direzione Lo vuoi schifare Eh, no Basically, go pleasure to player Gratissimi figli di puttana Sto gangando Non mi devo avvicinare di un centimetro Non ignoratemi Sono dietro di voi Bastardi Hai qualcosa Ma no Ma stai facendo un video Bravo Zed però continuava ancora La sua caccia al bersaglio Senza rendersi conto Che c'era J E' missato Anche la W Ma questo non lo fermava Dal suo inseguire La preva Grazie Decol Da porco Dio Queste furono le parole Riminali Di Zed Ma cagare Reattivare Ma da quello Mi sfotte Inseguiamo ancora Basta No Era una provocazione Ciao Baron Ti ho pullato Mi sbaglio No Ho liberato Ho liberato Che culo Ma giochiamo Un suminio Perché sto contento No Jamano Sii Mamma mia Ragazzi Che schifo So